Tabuk social media o nana mar kheno viral wng tongo. Social media viral wngna khe nwng mungsaswk samung kaham eba samung hamya eba nang nungya kok eba athar pathar khai phunukhe se nwng viral wngnai. Phiya o nana khe buinsai juda eba unique. Bo sadharanto muya khukpuro kaisa video swlama bai se aro thaisa thaini kok sama se bo tabuk mar kheno viral wng tongo. Tai o burasa asolo nokol comment o sana ta pokdi, tai nana tam kokno sai bo viral wngkha, jodi norok saimano buchung khe video no payasa jora naidi khe norok kaham khe bujiglak. Borokni nickname wngkha Chutta bai Chutti hwnwi bui salaikha ta comment o. Hwnkhe bai tong khajang tabuk tei buksong kha khe jotono kaham tongna hain hain nwng bai video kwtal tubuphaikha norok tini video thumbnail nukbai sai mankha na tini video topic tamo. Ek number topic, tabuk social media o, o nana mar kheno viral wng tongo, tamni bagwi viral wng, bahai khe viral wng, norok o video naikha khe kaham khe sai manai, phari khe tabuk norok o video nai nailai. Ro kaisa sanani tongo ba phunukjani tongo, Jamatia rok khe wng hai khe cut khai wng khe ra. Wng hai khe kolok kolok, kolok kolok khe. Kolok kolok khe Jamatia rok khe ra. Tabuk Debbarma rok khe wng hai kiting kiting khe ra. Tabuk wngno hai khe khai kolok kolok khe cut khai ekdom hai. Je ang nukmani ta, je ang experience nangmani no sai. Norok bo o video nugwi kaham kheno buji khwnai je nana tamni bagwi amswk social media o viral wngkha, bini o muya ramani style no twino bo social media o viral wngkha, hwnkhe bui obono twi bini bagwi comment o tam swilaikha eba tam salaikha, tabuk ang norokno koyekta pori khwna rwnai. Ek number comment, norok tabuk phano da Debbarma Jamatia hinwi kok sai tonglaikho, heda murkhorok dui. Thunti kobor Debbarma rok omtwi khe muya raya. Sabo sa Debbarma cutting Jamatia cutting tongo hinwi, murkho nwma bai nwkrajwkni cutting se wngkhwna omo. Mwkhwtwng rama sudu se Debbarma Jamatia bo akaima sinsa borok khangnani tei reason manjakliya hinkhe muya wathaini muyano budu kolok khe tamo ra abo. Taibo kwbangma comment tongo, abo ang porna thaliya, karon khe video mar khe loknai, hinkhe ang puilano sairano muchung je social media wngkha kaisa platform, nwng oro mungsaswk share eba upload khaikha hinkhe nwng oro kwbangma borok bai hamya bo hwnjaknai, kaham bo hwnjaknai, hinkhe oboni bising nana bo bini o video no twi kwbangma borok bai comment o hamya swijakha, mane kaham swinai khe kwrwi sinmano hamya mangno bini bagwi bango hai se. Tai to kunu sajaknai kwrwi o nana muya cutting ni bepar o, hinkhe norok tam sana muchung bini bagwi comment o sai mano, phari hinkhe dui number topic phai chwng thalai sinai. Norok screen o photo nukmankha na, borok kwnwi ni nickname wngkha Chutta bai Chutti, obo ang phaira, obo bongno chajaknai bongni fans eba bongni dol rok se pharo. Ang kunu uansuk maya je ang bongni upor o video swlammani hwnwi, obo atomsa se wng thango, tamni khe ang Facebook o content rutuk tongphuru eba video rutuk tongphuru borokni post eba bongni photo nukha ta, hinkhe ang bongni photo o habwi comment naimani, comment erom khe kaham kaham bongni bagwi aphuru saise lab kwrwi. Hinkhe abono nugwi ang bong bagwi o video ma swlama. Hinkhe tei baksa borok uansuk tongkhana je borok amswk da phur, amswk da chwla bwrwi naithok. Hinkhe soi kok sano borok bo kun dino amswk phurya, kun dino amswk chwla bwrwi naithokya. Bitule makeup sara phano naithok tongo, but Srishti Debnath, oh my God, tamoni saisina abo saise lab kwrwikha. Without makeup, without filter, norok bini mwkhang nukha khe norok, mane ang kunu bengima kwlai abo soi kokno sao je, mane 19-20 ni pharak ya pura 1-20 ni pharak wng thani hai se makeup sara norok bini mwkhang nukha khe. Mane oro ang bono kun sitra hinwi bengima do makeup bai naithoknai bo naithok sanjago, but mane makeup sara khe bo amswk naithok ya hama ta. Main kok obo se tamni bai bono kwbangma borok hate eba naisilajak tei jolijak. Main karon khe omo se je borokni tongmung chamung tei kanmung nungmung rok belai sitra, mane mwchangya ta society o mwchangya, chini Tripura society o mwchangya. Karon khe borokno kwbangma chini chwrairok, tabukni chwrairok tei chini Tiprasa chwrairok bongni tongmung chamung nai sikio ta. Mane tabukni chwrairok to bongno bising naiya diba, hinkhe a chwrairok bongni tongmung chamung rokno nai sikio onek chwrairok ta, hinkhe abono tei kwbangma chwrairokni parents rok bongno chajakya ta. Ang oro kunu Srishti Debnath o simi samaya, bini hai content creator, bini hai tongmung chamung, bini hai kanmung nungmung, tai bo hai khe tongnai rok ta, borokno jotono sao, tai bwrwi rok simiya chwla rok bo sao. Hinkhe norok screen o photo nukmankha na, Bittu bai Srishti Debnath ni, hinkhe borokni bagwi bui comment o tamo kok kaham rok salaikha eba swilaikha, ang tabuk norokno pori khwna rwna koyekta comment. Ek number comment, Chutta bai Chutti mwsamung dui, omo musuk jat ma ni se, hinkhe tin khe tai mar doggy style mwsamung se bwle omo. Char khe to obo tei mar swkal jat, mane samno swkal jat hinwi sikha, obo to ang bo saimaliya. Swi jat swina naima jagra swkal jat swi rwjakha na, sitwtwi no bo swkal jat swi rwkha, samno swkal hinkha, obo to ang bo mane saimaliya, samno bo obo hwnma kwlaikha. Do o kokrokno bad den, borokni tongbaino borok omai hinjago, pharingwi tini last topic phaisi chwng thalaisinai. O video o je burasa nukjakmani obo kubui kubui da na chengra da norok comment o sasidi. Tai video koyekta chaya sama tongkha khe nakardi, tai tini bagwi video aswkno, je nai tongnai hambai.